Alright, ke mphulaphula weVukana FM chokamani ke phake medicine city Miro thatha sibeka phake kwimizuzu masiyenza imizuzu yethu 17 minutes kubethe phansi imbika 8 o'clock siya kwezithethekayo nezenzekayo ngakumbi apha ke phondweni mphulaphula weVukane FM sithetha ke nge-Home of Legends Excellence Awards yaqonda ke noko we are counting days usuku olukhulu sele lusondele wonke umuntu uthetha ke ngezi awards sizawuva ke banzi into yokuba ke mhlawumbi athini amalungiselelo nokuba ke mhlawumbi naxa sijonga nathi apha kwisithili sikatshonyani ngaba mhlawumbi bakhona abantu esingabajonga into yokuba bangabe ke bahamba nazo ke ezi awards kodwa ke ndijoyinwa ke ngakumbi ke kuZooms Live kwikhasi lethu lika-Facebook nguye ke usisilikho Bubulu osi-spokesperson and marketing officer sawube sithetha everything and anything about i-Home of Legends Excellence Awards. Sisilikho masibulise sithando sam enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele komphulaphuli weVukane FM ngolusuku lwanamhlanje. Enkosi Chawakazi kakhulu bandithathele ithuba ndibulise kuni apho estudio kokuqala, and thank you so much for having me. Ndibulise umphulaphuli wonke ophulaphuleyo iVukane FM. Nkosi kakhulu. Thank you for joining us ekuseni nje as nditshilo ndathi onke amehlo ajonge kwezi awards Home of Legends Excellence Awards. Maybe briefly ungakusicacisele banzi ngezi awards ngakumbi kumntu omameleyo nokumphulaphuli phakhe. Akho ngxaki, it would be my pleasure. I-Home of Legend Eastern Cape Excellence Awards zi-awards of ukuwonga nabani na okhoyo apha ephondweni, nabani na okhoyo apha ephondweni. Ukuba uyaqaphela ii-awards ezininzi apha ephondweni, usually they are based upon music. Ne? Now, Tina as the Home of Legends Excellence Awards decided ukubana masiwonge nabani na ulapha ephondweni onenxaxheba to change iphondo lethu. There are lots of categories ezikhoyo apha from your media. Imedia ke inabile, kukho your radio presenters, kukho your station managers, kukho station of the years, inabile, kukho your news readers, kubekho mhlawumbi any category of your taxi drivers, kubekho i-category of your NPOs, your NGOs, kubekho i-categories yenkonzo, kubekho i-categories yezikolo. Yilento ndithi inabile kakhulu. Mamela ke thina we are more of a program more than awards. Into esenza sahluke kwi-awards sekhe zakhona apha ephondweni. Ansithi i-program lanto ithi asizuphelela only apha ekubhiyozeni okanye mhlawumbi of celebrating ezi categories zikhoyo. After mhlawumbi a certain category iwinileyo, that category okanye that individual person will be given a program for next year to run. Mandenze umzekelo mhlawumbi ndithi a community builder. Uba i-community builder mhlawumbi iwine lo category, into ezokwenzeka he or she okanye the company will be funded ukubana igrume upcoming community leaders. So ndizama ukuthi it's an ongoing thing. We are here to stay, we are here to build, we are here to ubuyisela isidima ephondweni lethu. And ke ayikhethi buso bamntu, ingakhethi uba uvelaphi na, just as long as you are from Eastern Cape. Sijonge kumhla we-5 kaDisemba apho ke kulindeleke umsitho omkhulu uyawubeke usingathwe pha ke eEast London Sisilikho. Mhlawumbi kumphulaphula qala uyiva lento siyithethayo ngoku apha ereyidweni nozibuza into yokuba he bethunana ukhona ke lo mntu kwezi categories zibizwa nguSisilikho bendimcinga, but ndiyaqala mna uyiva into enje kuba ke utshilo into yokuba most yabantu baqhela ezi music awards yonke le nto, but niza nento edifferent nenikeza umdla apha ephondweni. Si-late for unominator okanye mhlawumbi bakhona abantu sebenominatiwe, ingaba i-voting lines ihamba njani le nto yezi awards mhlawumbi kumphulaphula osibuzayo ekhaya?
Inkosi kakhulu Mdange. Kuba ke sithanda abantu bethu apha ephondweni bezisezivaliwe ii-nominations but kuba sibona ukhwelo kule nto ithethayo ukubana abantu bebengazazi bebengakhange bazive, so we have extended the time for nominees up until the 19th. So if they could go kwi-page yethu, sinayo ipage yethu phaa kumakhasi onxibelelwano kufacebook apho unojonga which category okanye mhlawumbi which organization onoyinominator kuloo category ithile, then it is still time. SMS cost us just 150 unominate lo mntu wakho, then it has to be many votes ke angavote kangangoko, then ke ngoku angene kwi-awards avotelwe till la 5th. So ewe lisekhona ithuba. Alright, ngokukujonga kwakho nanjengomntu ke oyibonayo yonke le nto abantu that are being nominated, likhona ithemba kwisithili sikatshonyane? Ingaba mhlawumbi bakhona abantu abathe baphakanyiswa mhlawumbi esingabajonga apha eChris Hani? Bakhona and singathanda ukubanana kule nto ndithi I think abantu bebengayazi more especially kwelo cala lenu, so ndiyacela ndiyazithoba inintsi kakhulu italente kwelo cala, banintsi kakhulu abantu abenze umehluko apha ephondweni. So bendicela ophulaphuleyo aye kwipage yethu athi follow and nominate. Ndiyaqonda ke into yokuba kuzawufuneke siphinde sikujonge Sisilikho before i-5th kaDisemba, just ukujonga because as much as ewe sisephondweni kodwa eyona flag esiyiphakamisayo apha ke esikhululweni sisithili sikatshonyane Chris Hani, ukujonga into yokuba ingaba apha ekhaya simi kanjani. Kodwa nje ndiyafuna ke ukrobisa umphulaphuli, simkrobise ke okokugqibela before sibe ke siyaphuncula, sikhumbuza nje ipage into yokuba nifumaneka phi, usikhumbuza into yokubana to nominate into yokubana ke ingaba umphulaphuli omameleyo wenza njani na. Kodwa ke before ube ke in closing wenza njalo nge-5th kaDisemba just ukusinikeza umfanekiso engqondweni, umphulaphula ngalindela ntoni? Uba ukhe wabona laa nto kuthiwa yi-royalty, laa nto kuthiwa bubukumkani bamaZulu, laa nto kuthiwa liZulu, that is the idea endifuna ube nomfanekiso ngqondweni wayo ngalaa mini. Laa nto ithi ukuba mhlawumbi uyaqonda saa story sikaCinderella and the prince, yinto endifuna ube nomfanekiso ngqondweni wayo laa mini. We are here to celebrate our people and we want them to feel special. Uwinile ungawinanga, uba unominathiwe, that is a trophy on its own. Indeed. Sinomzuzu omnye, just in conclusion Sisilikho, xa siyivala sisiya kwi-sport update, khumbuza nje umphulaphuli mhlawumbi ke oyiphosileyo into yokubana ipage yenu nifumaneka phi, also nanjengoko sele niyivulile inyweba yokuba bangakwazi uphinda babe bayanominata, senza njani ukuze sibe nathi siyakwazi ungena? Because Chaukazi, our page phaa Facebook is the Home of Legends Eastern Excellence Awards. The Home of Legends Eastern Cape Legends Awards, sorry. And then to vote ke ngoku okanye to nominate. Sorry Indiana, you go, you nominate your person, ne? And then pa uthi unominate lo category yakho lo individual to the number 33641. 33641. Mandishiye ke nenombolo yam mhlawumbi ukubana ufuna undifowunela wazi kalubanzi ubana singantoni, singobani, sifuna ukwenzani, ngu-078 600 8084. 078 600 8084. Nkosi kakhulu Sisilikho, masibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona ngolusuku lwanamhlanje. Esibe nditshilo ndathi onke amehlo ajonge kusuku olukhulu 5th kaDisemba, ngethemba lokuba noko nathi apha ekhaya kwisithili sikatshonyane mphulaphuli ke unendlebe nje unetyala. Thatha ke lo fowuni yakho wenze okulungileyo ubethunana, ukhawuleze unominate. Sikhona nathi sisesikhululo, ningakuliyeni siyekele kwezi awards. Please, Bangaxinge basiyeke
siyekele ndinethemba lokuba ke sisiliko uyabona ke umphulaphuli wevukane FM siyifamily apha hayi ke ubaba siyekela sizayibona ngoku and as a result ubaba yandibuza ecaleni ndizabanika ezi details zithi jonga ke niza kusidudula noko iintsuku ziseliqela Mabenze kanjalo. masibuye nayo nathi bethunana le awards sisikhululo salapha ekhaya kodwa ke nkosi kakhulu umsebenzi eniwenzayo mhle kakhulu ngakumbi ke kwaye ezibe ndishilo ndathi inikeza umdla ke lento niza nayo kuba kaloku ixesha elinintsi thina sijonge kwi-awards ngakumbi ke zomculo kodwa ke ukujonga nokuphawula indima edlalwa ngakumbi ke ngabantu balapha ephondweni ibaluleke kakhulu siyabulela ke ngomsebenzi omhle niwenzayo Nkosithandakazi nawe malume apha estudio. Thank you so much for having me. Nkosi kakhulu right ke mphulaphula wevukane FM siya kunoZulu uphilisa kumdaka Qunda sijonga into yoba ke ingaba yena ke usiphathele ntoni xa sijonga ke mphulaphula wevukane FM pha ke kwi-sport update kwezemidlalo